Nyumati la mina mamu ira ula ku yimi jiri kana shata ani tanbaya. Informu nyana sa. Ni ya nyana re de la ga no. Ya wa. Ni so la ga da no fe. Ne ma anta kala folo. Me ne ga ta ide me ne ga kupuka isa shata. Ya wa. Ni ta ke woro nyana ma bado. Awo. Di kore ku ma bado. Ah. Ye ya shata. Ah ma ba ila sha. Ni na yo. Ila fara si. Ni so ni me nya ula. A be. Para ne si ne si emi ga sana ala ke ba ma ne me ga fi ne lo ju ne ne ta nya ne ta nya. Ni ni sho. Ina da che ya un ya mo ya de te ku ala fi ya de fi. Ni sho ya ku ma ku kiti ta wa sa ni ni fe. Ni ka abonné à ma page na ka cha fena o be baratwa diambulo ko sobe.